dire emirongo ebere kurutwasate omwaka omuya 2026 omwaka ngonya gosukure na ne kionga chinsebira asenchira yobwekira n'umucheringo ngoro kuharoni ototo nyaingiri kurwa sensema imenyererio nigo tokubwatirana Wilson Makoli na mangena kwaliganiryo mwancho murigereria se kionga chinsebira litukolia lero na yuwa bwatiraniti amo nokobeko byara kwa mujumbe webunge ya Kitui Church South omosike Anthony Kibagendi tukolera meyo mochie o Nairobi asukira bana getara makananga ningi Kenya kwa kwira oko bweko byara kwae mwancho mo ligereria kene kionga chinsebira Manjumuligereria mangana maya kionga chinsebire to guchakurwase omochie o Nairobi ase tokumanyigwa buna nigo omojumbe webunge ya Kitui Church South omosike Anthony Kibagendi nyaraka wakobeko byara litukolia lero gosema rogo ya lero na abanyanyimbo bobotuki ba DCI ime omochie o Nairobi gokwana igoro iyegekorekyo nigo omosike Kibagendi akwana gwetira ase mutandao ya Facebook esanyakaba gakogikeria egekorekyo oigo omoseneta we county ya Nyamira omosike Eriki Okongo omogeni niganyaraka bakwikiria egekorekyo ese anyaraka kwana into gwetira sense enjira yesimi buna barayi ba county ya Nyamira norongura usi unanjo omoseneta Okongo omogeni bongo gikiria bokongo sana amangana twanyorire no morayi oito mochumbo Kitui Church South omweshimiwa Anthony Kibagendi obwadru n'abasikali nande oba muri meretie simi ntaramenya ng'ayabekire ese police station bono togotema korina ng'ayale na ntogotebia serikali ng'omorayi buna oyo omanyire abanto bamanyete acha teiyo serikali egokora ekitendo buna ekiokomobwata na komosiekera na korimi chisimi gotamwari bagatebia familia yaye nechiro yaye ng'ayale eki na egento gekwirania democracy itomagega sana lakini togotebia omweshimiwa William Ruto na gento eki ngegotenenia spirit y'omousi gotaka gotwara eserikali echareti omwananchi eria gokorera omwananchi egasi otogotena na omweshimiwa Anthony Kibagendi naende onsi ase akoirwa koti ande onsi akoirwa nogo tore nere kuhakikisha ng'a ntori gochi gwancherana eserikali ase kogikeria na komiokia abarayi bari batari gwancherana na amang'ana eserikali egokora yokonyanyasa omwananchi. togotigana nayo mwancho murigereri gati ya bamusie kurwa ase county ya Kisii litukolia lero nigo besoke na kwimurunganeria ogotongora kobotuki igoro yechigari chiabo chanyataka bachi gosaligwa ase amagacho yebunge ye county ya Kisii na abiyo niganyataka bakorekana chitariki ibere chobotiko brekero umwaka eta ase gati yechigari gose chigari chigati ya bamusie be county yo cyandaka bachi gotorwa na gosaligwa amagoro n'abantu batamanyiriye nigo bolio botukyo bukwene kigwa obwene bunyaraka bahabo kumanyikana obutaranyaka bakwene kigwa ikabana munago tumenyerikito Daniel Ontiri mapema omotinyu 12 omwaka eta egati ya ba MCA kurwa ase county ya Kisii nigo basaretegwe chigari chabo na gutolerwa amagoro n'abantu batamanyiri chingaki bagenderete nebikaro byabo engana yagechite na yangusete ebirengererio ao chingaki echo went assembly with a normal plenary session and my peer told me that we have people who have come around 20 people who are in masks and they have destroyed my car, that of Mheshimiwa Obare and Mheshimiwa Omwamba. I just want to call this matter ni woga. This is cowardice of the highest court, and some of us we are not scared. But as you can see, this is a threat to our lives. Asobosali obwo abobisa babanyimbo niko balieteira gochakya obotuki na kobwatoka roboti igoro y'obotuki bwabo na gwekekero tokogenda embeo roboti ronde rwensi tiroyo rwabwatukirwe nonye nkurwa asobobisa bobotuki bobosalie DCI nonde tayo obekiru byara kobwatikana nobosali obwo. We'll get to the bottom line and find out who are involved in that heinous act and the motive of the action that
that has occurred here. Kubatekana nayo hagati ya ba MCA kurwase county ya Kisii niko baecokirie na gukwanira iguru yo kugechiku kwabo kubatekana no gukwama kubotuki ase batebiri buna ekyo ne kyorokererie kibe na mono iguru yo burendi ase county ya Kisii otwachira rero na ba MCA ba minto gukwanira mang'ana insecurity eri Bosongo December yaeta chitariki 2 inche n'aba MCA bande kigali kito nchiatwa basigari bagachari bagakora documentation mpaka rero gabona togokwana mundu toyonya kubwatu ng'ang'watete kigali kiri twalikeire mu waziri wa usalama twalikeire mu PS twalikeire mu monene bwa basigari batie korrekananga ondete iyo interested kubwatie kesike aba MCA baiga igati abo omo MCA we wodi ya basi boitangare omosike Thomas Ubare omo MCA we wodi ya Gesusu omosike Anthony Kerago Nkundi amono omo MCA we wodi ya Nyatieko imeye bonge ya Kitutu cha South County ya Kisii omosike Amos Omweri gobono baburire abo bisa baba nyimbo gotinyo borendi ligokeania ebikore bingabune bi omora yonde bwensi nabwato bosibole bwokobera satete koba whether buna twatwale matiango ito nya tutaite ko support matiango na ko support na bande bali bataite ko nga mba support matiango mbabwati nto bwati shida na barogo bono ntebe nga eitiribuya ande bono ngusalitura masikani to bwate kusikurwe myaka ya elite ntwanya gutwara siasa yijisegi siasa tali segi siasa no kubeka manganaho abantu bagotegerere nyemba ugwanja bagutigenya bagwanja bayenda na barogo igonje tete goteba iga ntubuna barayi ntubwate jukumu yoko make sure nga siasa tugwaka ni nsafi abantu baito ntobasokobeka abantu baito nga tochaye gutumika abantu baito buna chi punching bag bagotese gesongo ndabara itikato masikani taratoka wetira ase binte bigenderete nikisege kikigendete gukorwa onde bwensi nabwato busibole uboko boli bwo MC na birobe bibinde byonsi because oborayobo nyasaye korwa ntuli kubitirira muntu gose ntuli goteba nga matiangita ko banga taso umuntu akochora kobera tigaberoro Nkuru terigeta seni kiagatembe kurega se county ya Kisii leterane nguru kwa Daniel Untiri Mwanju murigereri omworoki wa Angela Bong'ina uyu ikaranste amatemwaye AKCSE omwaka eta na gweta amatemwaye AKCSE omwaka eta na gweta na korangeru ikase eskuru ya Sengera nigagotabekana atarite no kugoro korwa chinsemo chia Nyamira andamone bunge ya West Mugirango wikase skuru ya Sengera kubwatakana muno bulemeri buri ase ya mateyaye eyo omoiburyoye gusema mwabo abwate uburwire nabo igo butaka obona ase ya mateyo kubwatakana muno bulemeri ubu nigo ritkuria lero ya mateyanya akaba kanyora omweso kurwa ase omwana siasa yomo asirite Walter Onguni chanwa binyara kabaka kwirwa nako orobya miroberio yayo goswase skuru aso mwaro kigwoyo nyara kabaka ikirana ase skuru ya Sengera ile nyaka agochaka agochaka amasomaye ye grade ye 10 munagotumwe muri geto fatigadi December na titembe omwalimu omoroki wa oyoiga asereta Angela Bong'ina korwase ekenyoro kya Riansune riasakini imeye wodi ya Nyansiongo ebunge ya Borabu oyokonya endoto yaye yokugenderera amasomo aye ye grade ya 10 eyokonya yabeire angegusira kubwatikana n'ubutaka buri asinga yabo naboigo oburwaire nigo bono yairanire asamereta nguru kwa Angela Bong'ina na korete grade 9 kuru school Riansune nganyora 60 points asinju mamengi nyagitali nalingi konyara kwenda school ngaimuka nchipwika ngenda namo kurumbaka baka Sironga nganyora principal na umuntu ringoro ringi aka nkwanira ngefya kandengira neka anaitere gosoke ibaru alindi na basukasuke ucha na menyete matari erenti gansinya iwaga chaga nkoni chaka komenya na menyiriga chikonda menyerete na chagite kurwara kuru mutinyo kyanda ngasukwenda bunambu kanyagukira na watu basaye ngo chawukira nyagitali montaga chaka nsigana nkagenda nganda gupima tewe kwirendere bubinda Beatrice Barongo no mukonyi bwo mugambi pwesa brocation eyo ya Nyansiongo kagukwanira obokomwo boiga buri asenka eye akarangiri gusironga girls mama mwabona umurwaire abate stomach inflammation with liver cirrhosis
eyu konyari nyagitari kuru mutinyi 11 keroka teaching and referral hospital agakorerwa operation. She is at home but her health is not good. Igasio mungno yarengo kora ni chaya gotora emichi y'abantu okonyera abana baye n'abasukiri paka baikiriga. Mwana oyo monene form 4 akorete 2024 akanyore C+ lakini tanya kunyara kogenda school. Oyo kabere ne form 4 a day school irali omwario ere bonchari. Endoto ya Angela Mong'ina yo kugendereria amasomo ye ase eskuru ya sekondari ya Banyaruka ya Sironga nigo yaikiraniwa n'umwana siasa Dr. Walter Chanua oyo ritukeri garia rero wakana efisi yo Munyaruka oyo igayonsi abiria arakie gutumika kuika ase grade ya 12 nigo boigo agurirwa eye ni ng'ana yaenekiwa kurase eskuru eyeiga ya Sironga. Angela Mong'ina akorunya ciongo arangire tugotie skuru eye akamota namba gorobake skuru eye rindaje kora osiri bagari ya endro agachaka umero mo principal ito cheni nyumba karamo mera cheni nyumba akamwashwa ngari bagari ya ndiko endande ande na tayari kumwalika niye rindasome wetrase cheni nyumba akaliyo mwe monto kuri bugabana Walter Chanua karwa kwa na Chanua aganja basomye umwana oyu kurugire 10 mpaka grade 12 wetani igo mwaka umweshimiwa Chanua na akolera umwana oyo shopping yengi sana rero mukola shopping yose bs kuru ono mwana onacho report rere keracha ntwa mwarigania senjera ya maskani ande mo principal ito na mwashwanga abega ko enu shwanga taliko serwa kende yose kerata kendiwe na rore na kyao karaba ko mwana yo asome erinde nera cho gwekonya na ndacha konye familia abo na ndakonye state ya Kenya. Hingo reporter Getembe koroigi county ya Nyamira Nchefa Tigad Yesemba. Aboroki wa bali banyaka bagwekaransa amatema ba KCSE omwaka oeta nigo banyaka bagosemigwa banyaka bagokora chikosi chio bubundi gosicha magoko wetrase ogoso achi skuru chio bubundi chimatemna chitive travel polytechnic kagokwana ndituko lya lero umwalimu manebwe skuru ya Bishop Mugendi nyakigogi Boniface Masese nigo boigo anyaleka bagakoba omoyo bali bonsi bakagerte nganta chini nigo bagweta matem nakobana kelinga abange babo libagandroro onye gotaka kwirora no na matemu ayo nakoigo onyaka bagateba nga ase kolenga na matemu gosina masoma bono kogwango iyo asa matema man. Serikali yato yata slot 450 wikaraboni ngana receive ya bana 370 igoninga nyata bana bande abana nge 80 nda ire chinga kichi agote ya bayuri baita semwabete Kenya yaito na gusi ngari tukorio gutuma abana chisukuru ryo mwari omambi ari to wadimiti abana bo mwari kolengana ne serikali buna ya extended igoto gusabanga toteme sana ikamambi umwana aswe sukuru na tatwara binto biribiga ne byonse aike korabe kwa system abe captured ibinde na mabiko nyakoligi umara toma eto uchumi nesale getebe asanchiyo ninyoranga na chi principal na chira jimwanya abantu mbabuga ati bese echo lakini nongo saba waitonga abana batoke ku school ayande na batoke na kubanga mara Bishop mo patabia bayiboli baitonga chi school cheito chonse piase chabeta tigarota mengo chi abana kaya twaligiri kororanga chi school getenchere chitaranyo ara abana igenya rekana nge school tabwati abana yasiekilo intubwata asara buneke nyoreke igase twabeta gusiyengi kere kenyoro tekerwanere skuru yabo enyora abana egerete tenyara gusiye twabwata abana 221 abana mbaeta kagenda university igerere twabwata kyo mwari kyarenge D+ ige minute ngabana bonsi mbaeta to D+ nchirigire dinda matukaya abana bagogenda chi TVET basoma chikosi cha maboko ekichigana irimono sana sekenya yaito igongo saba bande bonsi piba kala tamateme bakanyora chigire chitaba ire college ende bakala chikosi tiga bajoin nondo fire tinga ya tanyora tigire tikeria tagete e chance nero na ndo tutata gote ya bana bari ngambale like kyaira na bakoirora umwaka oyo iga ano like abale form tiribara bo batache gutware opportunity yo koirora iwanya gofire tingo isekoirana no mente grade ikige ikaso tagete tunawakaribisha sana ase chukuru chito chonse ase chiabeta
na bakagirwa batano nomo bobukurumi bwekonda eisene shilingi chimilioni chimisatu gusogeta shilingi chimilioni 3 imeye kaunti ya Homa Bay nigo litukulia lero banyakaba bagoikigwa bosi bwekigambero gia kisi ase banyakaba kwigorerwa gose bagosoerwa no mochoyo bokurumi bakagirwa bo niko banyakaba kwigorerwa goitira ansenjira ye pondi ye shilingi chimilioni 30 kiroyomo na gosio homo chief magistrate wekambere kyo ya kesi Musubati Ada Obura bagirwa abo bonsi nigo bakana mochayo na nigo barachi konyarka bagoikirana gose nigo banyaka bakomachiko sama mochayo nyaka bakoreka omwaka obwechiri bubere na 19 batano no mabo nigo bonsi bale abakori mirimo ase county ya Homa Bay. So bearing the above in mind, I hereby direct that the accused person shall be released on bond of Kenya shillings 30 million or a cash bail of Kenya shillings 5 million shillings for each accused person. 30 million plus one surety to the said amount or a cash bail of 5 million shillings for each accused person. I took into account the circumstances of the fourth and the fifth accused persons, and my directions are that the fifth accused person will be released on a personal bond of Kenya shillings 5 million plus 2 sureties of the said amount. Manjumu ligerelwe kirabo nigo tokaenda motimo komo keigo ise ye kionga chinsa ibere togera ntogendre na mange kotoskocha. Karibu Borabu Technical Training Institute, kituo cha maarifa, ubunifu na ujuzi wa vitendo kwa maendeleo ya kesho. Katika Computing and Informatics Department, tunatoa kozi za kisasa zitakazokuweka mbele kiteknolojia, ICT, computer programming, cyber security pamoja na digital animation and media. Katika Building and Civil Engineering Department, tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za plumbing na building kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department, tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department, tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies, tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kibirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746 211 764 au 0727 433 205 au 07 255 26. Tembelea tovuti yetu www.borabutiti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, technical skills for development. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye buna mangana watika.
kira chingaki ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo togukora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share na basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tobase kweba. Turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao. Getembe Television Network ekenakyo ekeunga kiamamogusie. Abarundia b'echipikipiki kose bodaboda kurwase stage ya Friends chinsemo kia mukama ime ye bunge kose ward ya Kisumu bunge ya Nyari bali Masaba rigo litukaria lero banyaraka bakorokyo mugokobo magiga yokwagachirwa ekebanda gose shedi ese bagotumukira na omosike kebasagana oyure mwana siasa kurwase bunge yo kurwase ward yo bagokwanira gejo ni banyaga bakaringa muno boigo asaba saibo baorokia ebirengerere bye gose baorokia okogokigwa na boigo ekerenga kigo chikomosira Dr. Fred Matiang'i ase obachorio bonne bole mutwe wa 2027 kingagira aligie kergo kyoborai bwense Kigongo tebanga mbuya mono sana ase okwerwa omwesimi gwa Nyara kobo kwerwa cyase abana boda ba Friends Nyang'onda amahene gwakorire gendo kirikia muhimu sana teba seli tukulia rero narore kono n'umurayo itusagana botokonya ase konya tu atwirirwe ngaki entambe ngo igunde ngomwesimi wango korora makumi yango konyora abantu goko ikaza madanga abeire ebirema sevire okwenda kwarora ria sabantu batari kwenyara kwaba korere ngombe kwagenda buna bono kwakorora mwakonde gaige wiriche mwakondo takachire kanisa yanyu kweta kare kwenda bakaza takagiri nganko endare igongo kwa binga tata to kumoyo na chamanga aliagendete kucha kugutanga tiga kwa moyo kora asokunyara nande konya asokunyara niko muna bono iko kwa rosiri gendo ka Friends ga poda konya toro saidi kora yejimbori ama ene bono iko muna toko kwa na iga ekore yejimbori ya ligeti to kwera bono no kwaje to katene ga kipira chichuma udere ne tijibira chichuma negende ko kwa kanya kere ko sentene pa etworo bono kwa ke usite 70 pa 80 bono amandu ba minto ba rundi ba minto ba ko kete bono ga chibibigo ja baso yani ngano ne ga riera soime iko to ko kwera ne ngambu ya mono nande no turi mega yao ngane liga ria chanye ke banda kialenga kiago 2017 kiale ko ga jura yaro me chave yaro kana nganko bere tuata ko ga ya na mangana ya oyo kiaga te na uru go masuaria makomu itaba ekera itaba bona itu no tora mona bana baiga nyuma ya sagana egento kwata korire gaiga tokugwakira mbuya mono bitari na kerengo tusi ide mbura ya tuwa akimna mwara ba minto ekambo gotoira umwesimi wose kana otoro ira mabero cyo gotawasiri kebana lakini aba minto batayete gotoita ase babisa bali mwata kakoreta mangana makaiga tuwa wastabiri nyasaya abakonya nande raundi yentori bana tokunwaini raundi tokuwa kachikura muna abantu babugato bongo raundi muto imukeri bongo sagana mbosyo bono iga nande ndotageti mangana mange abantu bamindo bono iga ligere lyoyo konyi nande mundo kokonyire oiga tuake ngambu ya mono nande rende na igoro renda abana bamindo na imoje morigere libuya bono iga bakote bangaki abantu bamindo bagusi inchuga iga torosi esa iga yomogusi tobegende kemo ego ikaga ari igoro 2027 niko togosara galioka tobe bangaki igendo Matiang'i ndori ko modiga maga nere Matiang'i igoro egere abantu bamindo na tutonyoro burabu kusiba min nakende kyo zoko sawa tuwaza kuna mwana moroje ga masiko gagenda ko kore bindo omo jumbe we bunge Mbakasi East omoske babu wino nigo abolje bwatani be kiamekyo ko rangalia omusangaragaro manno manyikanda na NDC eli ko nyara kaba abakomwali baga erakaba omurayo monene we kiamekyo ese aroberete ko irali baga haliaye omurayo bono omoske Oburu Oginga kaukwana mia Nairobi niga na kebuna nigo libaga lire elia basaya se kiamekyo magiga yogosira kwaye omoske Raila Amolo Odinga yonye kogosira
bwagociria obugima bwaye omwaka oyeta. And that storm, people must come together. There must be an NDC that will ensure that that storm is solved. That party should be handed over with an immediate effect, and you are looking at the party leader as we speak. Yes, we don't need to disrespect anybody, but it is our time. There's nothing wrong with Moses, but it is Joshua's time. Yes. That is it. So it is upon you to decide whether you want the weakest Joshua or the strongest Joshua. Whether you want a Joshua who is Moses' age mate or older than Moses, or a Joshua who is younger than Moses. And that is what I can tell you. This is politics. We will play it as it comes because we are leaders who've been elected in this country. You saw the polls the other day, spoke very well. The poll stated clearly that Babu Owino should be the party leader at 33%, followed by my father, Honorable Dr. Oburu Odinga at 10%, followed by Gladys Wanga at 7%, and then the others shared 1%. So clearly, the people have spoken. Na gukorera mwancho murigererio mwasiri bobokoreri gose leba omosike Dr. Albert Mutua nigo semiria bakenya na mono bali bakorigia emirimo chinse chesiko koba maiso korengana nera boigoni ganya kabaga kwarera ebitambukiro serikali ya nyakabaga kwimukia eli konyara kabaga kurinda na kwegerera abali bakorigia emirimo chinse chesiko asobo iganya kaba abaka koenekia muna niga serikali egochikwarwanira bakonyara kaba kubunirirwa chinga kibaga kora emirimo ase chinse echo. Number 3, do not pay any monies directly to an individual's number using Safaricom or any other way. Do not deposit money to an individual's account. If you're going to pay through Safaricom, use a pay bill. Because a pay bill is given to companies, a company can be tracked. Do not send monies to just somebody's number. Preferably pay to a bank account. If a company is telling you pay to a pay bill, not to a bank account, avoid that account, avoid that company. Pay bill maybe, but stick to bank accounts because the money can be frozen. Whatever money they can be frozen, you can get your money back. Some people were paying to individuals. So there's a company existing, you check the company, then they tell you pay to this number. So you are paying to Bwana Kiatu Kubwa. You send the number to Kiatu Kubwa, the agency, the number goes to Sufuria Ndogo. You ask who is Sufuria Ndogo, you're told, oh, it's one of our staff members in the office, we have received the cash. Later on you find that, huyo Bwana Kubwa, Kiatu Kubwa, Sufuria Ndogo, they don't even exist. So your money is gone. So you say this company called me, you go to that company has never heard of those people. So pay directly to a bank account or to a pay bill of that company's name. And also verify. Somebody says they want to take you overseas, say, let me come to your office. Go and visit the office. Because the challenge that this year I've had is somebody says, I was called, they say, take me to the office. We used to meet at the restaurant. We used to meet at the park. We used to meet, eating nyama choma. So you need to also do some due diligence. This is very important. I received a call this week from some young people who are stuck in Cambodia. And mwancho mo rigereri go ikrabu na tokorera mangana maja ye kionga chinsebere tukerigaria lero ria Jumaine kurende magiga yo mutu mukomoka niko tugozikomera na Dr. Ken Mose Onsarigo kurwa senya gitaria World Fit Health Center tunakabatoko kwa namange inse yo murobori okomenya okuyakebo chenu je ni ngongoro kwaro ni ototo nyangiri kuransa memenyelio ni go toba ternare Wilson Makoli kuransa ba transmission ga korwa dijalsa ni go se Kevin Ongeri. Esa marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical college gotoka Nyaribari Masaba eso mwesimiwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire libageri so wakira